How long are we going on? Girls, bring all your equipment now over to you, yeah? Stuff and let's get over to camp. Camp.
She called me Lucy. Get back! Felly fydd y gemau nesaf am fyd ar y gloch, the next games for 12 o'clock. Ar Caer Hyd 1, pitch number 1, Green Hill yn erbyn Ysgol Gyfun y Gwyr. Ar Caer Hyd 2, pitch number 2, Coleg Caerdydd ar ôl yn erbyn Cwm Rymni. Caer Hyd 3, pitch number 3, St Richard yn erbyn Gwent Cross Keys. Caer Hyd 4, pitch number 4, Bryn Cylynog yn erbyn Hwlffordd. Caer Hyd 5, pitch number 5, Coleg y Cymoedd yn erbyn Ysgol Ystolafera. Caer Hyd 7, pitch number 7, Ysgol Ysbrata yn erbyn Ysgol Llangynnoedd. A Caer Hyd 10, pitch number 10, Glan Taf yn erbyn Maes y Gwendraeth. So'r gemau yna i gyd yn gemau merched, they're all the girls' games.
i ofyn i chi fynd draw i'r caeau barod I ddechrau am 12, so can you go over to the pitches ready to start for 12? Yeah. Yeah. Felly, gemau 12 o'r gloch, the 12 o'clock games, ar cae rhif 1, Green Hill yn erbyn Ysgol Gyfun y Gwyr, ar cae rhif 2, pitch number 2, Caerdydd ar Fro yn erbyn Cwm Rymni, cae rhif 3, pitch number 3, St Richard yn erbyn Gwent Cross Keys, cae rhif 4, pitch number 4, Bryn Cylynog yn erbyn Hwlffordd, cae rhif 5, pitch number 5, Coleg y Cymoedd yn erbyn Ystafela, cae rhif 7, pitch number 7, Ysgol Ystradau yn erbyn Llangynnoed, cae rhif 10, pitch number 10, Glan Taf yn erbyn Maes y Gwendraeth. Os all y tîm merched gyd i ffordd at y chaos fel hynna, could all the girls teams make their way to those pitches, please? Oh, just ahead. So, ma... Oh, yeah.
yna ti. Da iawn ti. Pawb sydd yn chwarae yn gemau 12 o'r gloch, please wneud eich ffordd i'r caeau rwan maen nhw ar fin dechrau. If you're playing in the 12 o'clock game, please make your way to the pitches now, they're about to start.